kado ka ve phanta nangli tuma phan arling channel hin pen kardom nang pajero pini ke hede nile ke project ka bosu siwano nangli tuma phan general knowledge nang wan pilo hoda mat ke blocks ke bold ajimati di lase general knowledge pulo te akimi kimi aso nang chini long po ba nang tum ka chini nangli tum ka chini tang ta hai lo ba chini nia tum han ke chini long po pulo lase video ki jot anang lang dung itha to tangte pangcheng phetlo nang de Ayurveda alam ke majok ta arjulong lo lahen lo mane ke ba nai dowai ai school lo munit tuma phan hede athe mane majok tumla chini lo men amek cheru accident tum dowai daru long tong thek the bisa kupini arvo tang ho la so arvo tang ho sonsi use titi For example, ilitum amek chero ak pusita ha aloe vera arvo si emergency phanriji ba cherat nang check jok pusita ha hansirong arvo si ripa prangji lason lojo Non bangke Himalayas areas long kilong Himalayan deer paputhak le chethanu na lagi hedi Himalayas area long ke long vek lo including China and Nepal engke hedi latum ke small groups long sido do light I Johnny pu mane John inkoi anta do kok tete Engke non bangke saruskren alam le chethanu na saruskren ke sikang jar avo pen hedi ajon ki ding nai avo lo la so avo ke hedi 152 arveng to 156 centimeter an a height 240 centimeter an ke do kok engke nangli tum chini ma dona tum je habit ben ke thenai ameng ke tiger hen lo La tiger tum a variety hedi kaprek do like leopard do lion do sita la tum ang pen sita hedi kithena ya bangke la tiger abang henlo Enke non bangke Asian elephants alam le chethanlo na Asian elephants ke hedi isi tropical habit long sido lage Southeast Asia long sikido Enke Asian elephant bulote nangli tum da chini poje Asian elephant la wall long pen hapil the long pen ke the nai amemels lo lake enke la tum ke hola atrang matela ang tur ta ding pik enke anu ta the pik la tume kaprek elephant tum son kalila Asian elephant bang ke hedi pil the dang pen he ke the nai amemels lo la bang ke enke nangli tum chini lo madonna tum je decimal system laki India long hedi 100 BC hut pensi ke dolo La decimal system pulute nangli tum da chini buke di donatum je number along la point ki do na phan ke decimal system lo Inke nangli tum da chini lo ke din donatum banili da chini lo je tigers tum han ke pathi titi ki lage khali arenga phanchot ke sita me non bangin ili tum chini nang poje tiger tum han ke pathi ke okor areng phanchot kali la alang belek body parts to matidi la hai ke gaulia do wailong use dun diti barong long hem long ke bonai diti do wailong use dun diti la so phan ke traditional medicines putapupu hedi Inke ilitum ostrich buke bihek ko pen da charlie bomb lo ke di donatu la India pil thelong ke ave bon sitame la so ostrich ke injar thek the bon sitame la so avo hen lo pil thelong pen ke the nai avo ke To tangte pini ke nili da video la daxing tonic kokbo mo putho da video long le chitong thulo na do me thak me